bwatrana Ensoko TV koigeka chingenjo chiomugusi. Ensoko TV obuso bw'omugusi. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Omurubuli kubwatya nigo waneti oburayi bw'omoibori. Mwanchu mwerigere Ensoko TV oboroso bw'omugusi ne mambye ngiana nditokomera na chinsa ije chabona mambye cha Afrika ya mocha seri tukeriga yari 15 na kabiro mutinyo kabiro mwaka wechile fuibere na 2025 na ribono kugenda kwa nebuna kwa genderere buyando onsi ya sora se mambye ya bono na boigo no gendera tukubwati merubiri onsi Ensoko TV kuro chinsa 12 cheke mambye go ikeraboni kana ndingo kwarigania to chikoligere ya gendera to korekana aya etire na boiga yara chikubwatia ase rituko eriga lya ejuma ine ase aliagenda toko karekana kurua se ensem toligereria no bokora libwe bigambero toligereria bokora libwe serikali toligereria se county cheto bonchera litisemi asensemo yo bonchera linayande amange kwaliganderetie aseri tuko eri gali ya kabere ase eiki eyega karibu tosanga sobwa muwetera senchera yo mutandao gwekerero Facebook na boigo asensemeria ya YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano kereto tiko so asenkwani yaito emambya ya bona no mugeno ito aseri tukeri gali yo kumurekera igoro yo braino bokora li na boigo ase ayabwatkene ni county cheto lero niko tokoswa se county ya Kisii erito chiko sanga no yokurige keru kyobo governor ase county ya Kisii omanyakaine buna Kevin Nyamari nere omugeni ito ase rituko eriga lya Jumaine tubwatie gwetera ase enamba eyuere notisa no neberesano na isato isano ne mumara 5 omwaire beka isato ase ujumbe yago enyenge na boige namba eyo nero ogochigo tumeka so kwa kesi miago na moneke tuchiko soa asugo sanga goite mambya ya bono no mugeni orito chiko sanga nere ase rituko eriga tuchako sanga asobwamo ine naraliari gose tuguchukwanira emambya ejega eritariane Ishmael Mogere. Asomo chakare mambya bono mwanchu murigereria nigo tugochaka kurigereria gose obokoreri bwebigambiro muna chibi no monene imeyense Martha Koome nigara iro murubirio bwokubarigania bana chibi na ba Court of Appeal abo bachorwa asomo yiga okorekana imyo muchune Rubi nigo Martha Koome na bana chibi na bande ase chinkwane chabo baruro kuboria kwa bokoreri oburunge kwenekigwa guchiase aba Kenya eri banyare konyora obwene bwabo gwetera ase binabiria bakoreta ase ebigambiro buna bakwerera emambya yabono tiango toralireri naraliaya agendrete kurwase ensemeyo. I wish to place before you a clear snapshot of the current performance of the Court of Appeal. I believe you'll go into greater detail during this induction training, and you will see the Court of Appeal in comparison with the other courts so that you may fully appreciate the weight of expectation that the leadership of the judiciary, the Judicial Service Commission, and indeed the Kenyan public place upon you as you assume your duties on this court. At the close of the last financial year, the case clearance rate across the courts stood as follows. The Supreme Court registered case clearance rate of 103%. Court of Appeal, 77%. High Court, 117%. Employment and Labor Relations Court was the highest with 132%. No wonder 4 of them were found fit to be promoted to this court to bring their efficiency in this court.
Environment and Land Court registered 116, and the Magistrates Courts registered 105%. These figures demonstrate that the Court of Appeal is presently the only court operating below the threshold required to reduce backlog. Because if you're finishing 77%, it means that you are creating backlog every time. At least if you cleared 100%, we would be sure the cases filed in that year were all settled. And now we just think of strategies to deal with the backlog. There is no dent at all on the backlog. The backlog has continued to build in that court. Indeed, the Court of Appeal has recorded this 100% clearance in the past. Has not registered any, any clearance of backlog, and this has resulted in the accumulation of backlog. Your mandate is therefore unmistakably clear to reverse this trajectory, restore optimal performance, and ensure that the court consistently attains a case clearance rate exceeding 100%. This implicates your law, as we expect you will work with your colleagues under the leadership of the President of the Court to strive to ensure that the Court of Appeal becomes a standard bearer, a pace setter, as it has always been, in terms of jurisprudence and performance that can be emulated by other courts. A Court of Excellence envisages that your roles and activities must be carried out at the highest level of performance for the court to be regarded as an excellent court in its performance and operations. We in the KJA, the judiciary, and indeed the entire country have waited for so long for you to join this apex court. This is an important court, a final court in very many respects. It is a court that has a great reputation, or for those who are jealous, a great notoriety for producing CJs and DCJs since 2010. The appointments that have been made to this court today will help the judiciary in dealing with the case backlog. The backlog in the Court of Appeal has been on many lips, and your appointments in this respect are truly welcome. You can literally see the joy in the face of the President of the Court of Appeal and the registrar of that court in the face of this appointment. It does give me great honor to welcome you and to see you literally cut your teeth in this court. You hold a special place, being the third session for the Honorable Court of Appeal Judges induction since I became Director General of the Kenya Judiciary Academy. It is important to note that you are joining the Court of Appeal at a time when the court required a decisive injection of judicial capacity. We are grateful to the Honorable Chief Justice, the entire leadership of the judiciary, and the Judicial Service Commission for this timely and strategic intervention. My lords and my ladies, my primary duty here today is to assure you of the full administrative and operational support that is required to enable this court to devote its undivided attention to the core mandate. Your arrival, therefore, significantly enhances our capacity to sit regularly, constitute benches predictably, and serve our stations with the consistency that litigants deserve. Asese moyende na yabwatikine no bokoreri we serikali omonogeri we serikali Isaac Mwaura nigaereiro bokoreri we serikali agendere tugwikirania erio gwikirania magendero imeyense ase nkwani aego chiase aba Kenya nigaereiro bune serikali nigo yaikirie omwerio
wense mentang'ani yokwana na chibesa chia nyota guchia seaba sae ase chikaunti chose 45 na ibere abwa saba sae chilifu emia ya 30 no yo mone chimisano na isato banyorire chibillion ibere ne chinuguta isano na isano na isato na magirio oigoro yokuo yagendereria asubugimo bwiga boigo mwaura nigakwanire igoro ye para ya rironi mau eyo eganire ko era kuagachwa guika ubwa gatigati bu mwaka bwe chilifu ibere 25 na kabere abwa se para ya rironi na Ivasha era chikwe igoro asumutinyo 5 na 3 omwaka oyo igabwe chilifu ibere 25 na rimo obuna akwerera asema mbijabono. Leo hii tumekuja tena katika hii wiki ya 3 katika mwezi wa pili ili kukuelezea mambo kadha wa kadha ambayo yameibuka katika serikali. Mwanzo ni vizuri kusema kwamba mpango wetu wa Nyota sasa hivi umesonga kwa kiasi kikubwa na tayari tumeweza kuenda katika kaunti zote 47. Tumeweza kupatiana zaidi ya kitita cha shilingi bilioni 2.586 na sasa hivi tuko na mpango wa kuendeleza huu mradi. Kuna mirengo mitatu. Kuna ile mentorship ambayo itafanyika kwa miezi miwili kwa wale ambao wamepatiwa zile fedha. Pili, kuna ile tunaita OJE, on the job experience, ambayo itachukua vijana 90,000 watakuwa wakilipwa kila mwisho wa mwezi shilingi 6,000 na wale tayari wamejisajili katika mpango huu ama mradi huu ni vijana 880. Na jambo la tatu, tuna ile tunaitwa recognition of prior learning kupitia NITA katika Wizara ya Leba, ambao tutakuwa na wale ambao ni watu wa jua kali ili wapatiwe vyeti vyao ili waweze kuwa na stakabadhi za kuonyesha kwamba wana taaluma na ujuzi wa kutosha kuweza kufanya zile kazi. Na ni vizuri tuseme hii OJE ambayo itaanza miezi 6 hususan ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwachukua wale business development trainers pamoja na maafisa wa ngazi za serikali ambao wanashughulika katika mradi huu wa Nyota, na pia wanabiashara wa yale maeneo, kwa sababu hao ndio wanajua zaidi kiini na kisa na maana kwa nini mradi huu ama vile ambavyo watu wanaweza kufanya kazi katika biashara zile ndogo ndogo. Kwa hiyo ni mradi mzuri zaidi, na wale ambao wanakosoa wapinzani wetu wakisema pesa za Benki Kuu ya Ulimwengu, tunashirikiana kuhakikisha kwamba hata vijana wa Kenya wanafaidi hususan mambo kama haya. Mambo ya mbolea gushi pia tunaangazia sisi kama serikali kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo ambazo zinazofaa. Kisa na maana ni kuhakikisha kwamba tunapata huduma nzuri na chakula cha kutosha, nafaka ya kutosha. Najua kumekuwa na kiangazi, lakini ndugu zangu, ningependa kuambia Wakenya wenzangu, tayari tumesha kupatiana chakula kwa zile kaunti 12 ambazo zimeathirika, na hususan zile ambazo zimeathirika kaunti 4 zaidi, na pia hata lishe kwa wanyama na maji. Sasa hivi tu tumekuwa na mazungumzo na katibu mkuu wa idara ile ya ESOS, na tumeweza kuzungumzia mambo kama kuna ripoti ambayo ni NDB ambayo tutaweza kuwa tukijumuisha katika press statement yetu baada ya kumaliza mahojiano haya na waandishi wa habari. Jambo pia lingine ambalo ningependa kusema kwamba ni sisi wenyewe tuangazie zaidi katika mambo makubwa ambayo serikali imeweza kufanya, kwa sababu ukiangalia hata katika National Securities Exchange wiki iliyopita zile fedha ambazo zimeweza kuhodhiwa ni zaidi ya bilioni 220. Nakwambia haijawahi kutendeka jambo kama hilo. Kumaanisha nini? Kwamba uchumi wetu umeweza kuimarika. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba hakuna fedha za kutosha, uchumi umezorota, lakini tukiangalia takwimu zinatupatia jambo ambalo zingine ni tofauti. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri zaidi. Vijana wetu muingie katika biashara zinafanya vizuri, kama vile nilivyosema hapo awali. Youth Fund inatukupatia mpaka hadi shilingi milioni 2, na ile riba ya single digit kwamba haijafika 10%, 9% kurudi chini. Hilo sio jambo la kawaida, ili watu waweze kuhakikisha kwamba mambo yanasonga mbele. Na huu ni ushirikiano kati ya Youth Fund na One Acre Fund, tupande program. Kwa hivyo watu waingie kwa mambo kama hayo ambayo yataweza kutusaidia kusonga mbele
On infrastructure, for Kenya to move towards a first world status, as now famously known by many, Singapore, these 4 pillars. We need large-scale infrastructure, and a flagship project exemplifying the vision is a 750-kilometer Isiolo-Mandera highway, part of the Horn of Africa Gateway Development Project. This 100 billion initiative represents the longest single road construction undertaking in Kenya's independent history, addressing decades of underdevelopment in northern Kenya. The Kulamawe Modogashi section, recently inspected by the president, alongside the deputy president, Professor Kithure Kindiki, has achieved approximately 45% completion. The corridor spans from Isiolo through Kulamawe, Modogashi, Habaswein, Samata, Wajir, Tabaj, Kotulo, Kobo, Elwak, Gare, Ramu to Mandera. I think you know that famous thing, Itoke Gare, Iende Ramu. You know that one. And is being upgraded from gravel to bitumen. It will enhance mobility, boost trade, and foster socio-economic opportunities in Isiolo, Wajir, and Mandera counties, because no county is inferior to another, correcting historical injustices and integrating northern Kenya into the national economy. The Rironi-Mau Summit Road is on track also for completion by mid-2027, so that the Christmas jams will be a thing of the past, and the stretch between Rironi and Naivasha will be accessible to motorists by August this year, following the approval of 12 contractors who will start the work in March 2026. This is part of efforts to decongest vital transport arteries. Beyond this landmark project, the administration is accelerating a broader road connectivity through ongoing investments, including the dualling of 2,500 kilometers of roads and the construction of 28,000 new kilometers. At the center of this transformation is the Lapsset Corridor project, estimated at a cost of 1.5 trillion, and recognizing this as one of the most impactful components of the 9 priority highways under the Africa Agenda 2063. This will unlock opportunities for all Kenyans, from urban centers to historically marginalized areas. And our president is the chairman of PIDA about issues of transport across Africa. Asensemo yendina yabwatikene no bunchiro lime serikali mubunge wensemo ya Kiharu Ndindi Nyoro nigagendere ko bamaminchano kondi wa wetisha chibirango bye 15 che company ya Safaricom. Ndindi niga aruro kubori gutia serikali gotenenia okuoniwa ukuo gose achikubeka tena ne chinamba cyabari bategetikura eriyo gochya kwene kibuna ensenkonyolere echirengiya erago litishe echo ase ligoliri igoro buna akwerera asemambye yiga tiango tararatengera. Kenyans raised this issue again last year. The response we got from those in government, the National Treasury and their bosses, is that they are basing the sale of Safaricom shares in terms of market price. I don't know whether they actually knew what market price is, because by the time they were talking about market price, the sale of Safaricom share at 34 shillings, other transactions were happening off the market, just like Safaricom. Those kind of transactions are called off-the-market transactions. One is NCBA. Before the announcement of the transaction in NCBA, the price was trading at below 70 shillings. That is the last quarter of last year. But the transaction price of NCBA to Netbank was over 102 shillings per share. And therefore, these things Kenyans know them. So I would request those in government to kindly shelve off those stale narratives to Kenyans. At the same time, we had EABL shares being traded by Diageo, their largest shareholder, a 65% owner of the company, selling to Asahi of Japan. At that time, the price of EABL was around 244 shillings. But the transaction price of the market was 590 Kenya shillings. And you're not talking about history. We are talking about a transaction or transactions, the NCBA one and the EABL one. We are talking about transactions that are currently happening. And therefore, it was, number one, very incompetent for anyone to come and just dump to Kenyans that they are selling our shares at what they called market price, and especially when the market has been grossly bearish. But now this is the point. You
sold a narrative to Kenyans, a self-interested narrative, that the Safaricom share price at 34 shillings was being traded at an unimaginary premium. As late as last Friday, the share of Safaricom in the Nairobi Securities Exchange actually crossed the 34 shillings mark. So we are calling upon those people in government who are auctioning our assets for a song. A time has come when the markets themselves have betrayed you. The markets that you are hedging your narrative on is already past your transaction price. And therefore, it is now time that Kenya halts and suspends the sale of Safaricom shares to Vodacom immediately, because Kenyans are already buying those shares at a cheaper price in the market. And because we've been seeing those in government just dumping, and they don't want to take responsibility to give credible feedback to Kenyans in terms of this transaction, I want to tell them this. We are giving you time to respond to issues that Kenyans are raising. And if people who are charged in negotiating for Kenyans will still continue to talk on behalf of the buyers, I am giving them this ultimatum today, that I am going to give Kenyans the contacts of the directors of Vodacom so that Kenyans can engage them directly on behalf of their 100 shares per Kenyan, which the Kenyan government is selling. So we are going to give the number of the chairman of Vodacom, Justice Saki Makozoma, and the CEO of Vodacom, who was here actually to sign the deal, Mr. Shamil Aziz Josub. So if the people in government cannot competently address the issues Kenyans are raising, Kenyans have their phones and they have the ability to engage our buyers in a competent discussion so that they stop taking Kenyans for granted and our assets for granted. Kenya Commercial Bank, it is now time also that you be patriotic. KCB Capital, which is handling this transaction, you are aware, as I am aware, that there are people lined up with brokerage agencies at KCB Capital. And I want KCB to come in the open and explain to Kenyans why they would want to pay commissions to the same government officials of over 1 billion Kenya shillings in regards to this sale of Safaricom shares. So it is important, everyone who is concerned, let's be patriotic for once. We cannot be self-interested in every single deal that is happening in Kenya. This is the largest in terms of quantum since our independence. And we are going to call for order and accountability and transparency in this transaction until the right thing is done. Because currently, what they are doing is self-interested transactions at the expense of Kenyans. The second thing is Kenya Pipeline. I just have one issue and request to those people who are in government. Anyone who wants to buy Kenya Pipeline shares in government, even if you want to sell the company to yourself, don't hide. Come in the open and buy the shares just like a normal Kenyan. Some of you in government are hiding other entities in regional, what is allocated as the regional category. And you are hiding yourselves in Uganda as investors from Uganda. Good people, you are not going to mess our markets and infiltrate our Nairobi Securities Exchange through these kind of games. If you're buying these shares as a Kenyan, even if you're a leader, do it like a normal Kenyan. Or you explain to Kenyans why you are hiding. And those people who are purportedly buying them as Ugandan investors, know this. After the announcement of the results of Kenya Pipeline, Kenyans will know your faces because we know them
and we know you. And even if you relocate the geographical location from Uganda to any other regional economy, we still know you, and Kenyans will know you by end of this week after the closure of the Kenya Pipeline IPO. Asense muyende tugotambuka chimbebe isiko yensetu ya Kenya babwatire kiama kia Chadema imense ya Tanzania nigo bagenderere goichanira enchire ekina kimubwatiranete Tundu Lissu genderete kurigerirwa bakoragwa na John Heche nigo bamochirie obokorari bwekigambiro ase obongora bwekinekyo abwase Tundu Lissu abwatiranete wena mamocho oegati yabo chinkwana abwatogete umwaka w'echilifu 2025 buna onye mauntiro leta iyo agokorekana ase ekyombikirigete nete no bochori mboyo bwari guchia gokorekana ase engakiyo akwanete ose akwatugete amangana yo kwetera ase ekiama kia na boigo guchia ase emetandao yekerero tiango tararire na aliagendera tukuru ase ense ya Tanzania abwase gwikira boni gaba Tundu Lissu nigo abekire biyara guseni gatangire na serikali. Mkitaka kujua ni kwa nini nchi hii iko nyuma kiasi hiki kwa miaka 63, 64 ya uhuru, njooni msikilize hii kesi hapa. Kama watu hawawezi kupanga kesi moja tu, serikali nzima, mawakili wote hawawezi kupanga hata mashahidi wao wa kutengeneza, hao watu wanawezaje kupanga uchumi wa nchi? Watu ambao hawawezi kupanga mashahidi wao, tusui pingapi, ajulikane pingapi ni nani na anafanya nini, hao watu wanawezaje kupanga uchumi wa nchi? Watu wasiojali muda. Ndio maana unaangalia watu wanajiuliza inakuwaje Singapore, kanchi kadogo ambako kana square meter 800, kipato cha mtu wa Singapore ambao wana bahari tu kama ya kwetu ni $245 kwa mwaka, karibia shilingi milioni 600. Wakati huo Mtanzania hapa juu ya dhahabu, juu ya nickel, juu ya makaa ya mawe, juu ya chuma, juu ya ardhi nzuri, bahari, maziwa, mito, misitu, mbuga za wanyama, Watanzania wanalala njaa, wakiwemo polisi hawana hata sehemu nzuri za kulala. Watumishi wa umma hawana sehemu nzuri za kulala. Unajiuliza sasa hao watu wanawezaje kupanga wakawapa askari mishahara mizuri au watumishi wa umma mishahara mizuri? Hawezi kupanga kesi tu hawezi, na hawajali muda. Ndio maana wanaona miaka 63 wanakamata mtu wanakaa naye tu, wanachezea muda tu. Sisi ni watu ambao tunataka tusukume nchi hii kwa muda mfupi iende mbele. That's why tunasikitika sana mtu anapotuchukua anakuja anamweka mwenyekiti wetu ndani kwa miezi zaidi ya 10 sasa. Alafu watu wanakuja wanatoa vitu, unawasikiliza mpaka unasikitika. Upotezaji wa muda. Kwa hiyo hii kesi ni kesi yenye manufaa ya kupoteza muda kwa kila anayesikiliza ushahidi wa hao watu, ambaye mtu anakuja hapa anasema sio mimi ni nani, uliandika lini sijui, sielewi. Sasa umefuata nini mahakamani? Kama hujui kwamba we ni shahidi wa aina gani, umekuja kutoa ushahidi gani, huelewi, umekuja kufuata nini mahakamani? Wewe unaulizwa wewe ulikamatwa kama mshtakiwa? Ndio. Alafu hapa wewe huyo mshtakiwa umegeuka umekuwa shahidi. Are you under duress? Uko hapa kwa blackmail, kwa vitisho. Unakuwaje mshtakiwa umegeuka leo unatoa ushahidi kwa upande wa watu waliokukamata? Are you under duress? Umetishwa? Sijui, sielewi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, tukiendelea kuishi na watu hawa watatupotezea muda mrefu sana. Hawa watu ambao wana fikra ndogo hivi hawezi kupanga hata shahidi. Ndio maana wanataka sisi tuamini kwamba ukichimba tundu la choo shuleni ni maendeleo, wakati nchi tulizokuwa nazo zinatengeneza. Tumeenda kununua Korea vichwa vya treni hivyo, tena hivyo vya zamani. Sasa hizi wana bullet ambayo inaenda kilomita 300 kwa saa. Saa moja tu iko Dodoma. Tunanunua Korea ambayo tulikuwa nao kwa sababu Korea wamewekeza kwenye technology, kwenye elimu. Sisi tunawekeza kwenye kuonea watu.
Badala ya kuwekeza kwenye viwanda upatie watu wako ajira, kuwekeza kwenye kilimo upatie vijana wako ajira, wewe unawekeza kwenye kumwonea Tundu Lissu. Gharama za serikali wanakuja hapa, watu wanalipwa posho, majaji wanasafirishwa, unakuja kusikiliza haya mambo hayo tunayasikiliza hapa. Na ndio maana tuna insist kwamba hii kesi ni muhimu sana iwe live, Watanzania wajionee wenyewe. Ndio maana vitisho vinakuwa vingi, hofu, sio watu watarekodi au watu watatoa. Watu lazima wazungumze haya mambo ili yajulikane kwa umma. Hakuna siri hapa. Umma ujue namna ambavyo wanalipa kodi yao na kodi yao inaochezewa kwa mambo ambayo kwa kweli kabisa ni hasara kwa nchi hii na ni upotezaji wa muda, both kwa mwenyekiti wetu mwenyewe, kwa chama chetu na kwa nchi. Focus ya nchi hii iwe kwenye kuwekeza kwenye masuala ya kimaendeleo na sio masuala ya kuchezea rasilimali. Na ndio maana na insist kwamba hawa watu wa serikali hii ambao hawawezi kupanga kesi na shahidi, hawawezi kupanga uchumi wa nchi yetu. Asanteni sana. Chatigere chidakika kiande choka chirage chinsa isano chebono mambe cha Afrika ya mucha umwanchwa umurigere lekarokeria togendera tenu murubirio bweturubini asemambia eyega sebono nigo tokorasio miri chiduku kakeigo na nyuma yayo ningirane na yanda manga gwasuti gosose nkwani etemambia bona asokurigereria obokorari no nyino burai kurwa ase county ya Kisii na kurwa bwo begantu chikurigereria obokorari asobwagane no nyina ase serikali na aliagendera tokorekana asinga kichinga bone ichiga ase omwako yega na india karokeria siasa ya mapema ya chakire bosi bwabo chori bwo mwaka bwe chilifu ibere merongo ibere na 5 na ibere toskare sengicho mugene itemambia bono ni uyo kurigekero kyo gavana kurase county ya Kisii oyo manyekaine buna Kevin Nyamari ene Soko TV borosi mugusi gango trarasi umiria chiduka sabono. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka Segusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga goche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo tokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university onge utumia maruna mariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikarwali panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso bumubi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare ichyo butindu. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki.
Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0782071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwe nyoreji spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega. Tuline sababu ya wakole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gusa twakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igoro y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile tsukuri ya Jumaine chinsa nibere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kura sabemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse. Kera kama tingatara Gaike taoni ya jamira na rena shauri sangwe Ngara rombo ijana Umozu bate ya mabwari Muligirari bwe Nsoko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au Turabe tukumira na kila litu kulie iki Uchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya botuko Tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andachita sekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria Bakalia omotoja kabwatwa Bakalia omotoja kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Omwancho Muligirari bwe Nsoko TV Ngetaseni gye Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa Korwe County ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwase County ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro ko Pathwell
Machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi. Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia. Tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime yen Soko TV oboroso umugusi Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra nen Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi en Soko TV oboroso bumugusi omwancho mulire bwa Soko TV igeta gen Soko TV ibwatira sengenjo yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera teneni anyare koba kawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu cha South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta mangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Chini gongoro Perpetual Machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi Eye nen Soko TV oboroso bumugusi Mwanchu mwarigere bwa Soko TV karibu na inde chida kike chiga ibere igore chise sano chia bono bambia kerokere toko so asenkwane temambia bono koligere lyo bokorari bwabarai na boigo obokorari obogendera time yense erikwene kina mugendero nguwikirare angena sore nase elialero ni gotoko so ase county ya Kisii boigo kurwa sensemo ya Nyaribari chache oyo no yokurigekero gukyobo gabara kurwa se county ya Kisii na kire bya mwarigani ime studio mambia bono eliago kwanekere kitoko chaka gusanga mangana au ayobwatikene no braino bokorari asemambia ya bono bwati ya yegonsi wetera senchero yo mutandao wekerero Facebook na bwaga sensemo ya YouTube en Soko TV ase namba ya mawasiliano ase ujumbe nyenge na boigo no chuwaka ese minigere noti isano na ibere isano na isato isano nemo maraga 5 omwari obeka isato karibu tusange asobwamo na kire bya mwariganie omogende temambia bono eliago kwani kuranda onsi asore emambia ya bono karibu sana mheshimiwa mbia mona asante sana na gokire sana kuangalia ase studio na maitekerongo chase buna yaiga buna rero kwangaganiga yanginyuri sana kana rengo mwana omoke na ari kweboringa kani ndoreka TV igo kwarengo kuganikwa ne sana na umaite amangana twari wetera twari kurwe family entaka tutabwati kende yare korekana ngane ndo tetekirane igori tukuria rero na tebirimbia mono nandi na rora marora na ikiranire igori nincha samarieta ni wankuru kunga omo missionary Kevin Nyamari nkasitere chinsemo chaburuma ime ya Eveno Ward Nyaribari chache constituency abanga bamanyite ngo mu missionary Kevin Nyamari mbia mono karibu sana hema mbia baona keke tuchaka gusanga asobwango mono tiatuchake koligereria sengencho kerenga gitekene na sema mbia bona no koligere ligoro yobo korali na kiabarayi bayitukuru basweto bisi abande bale bakire chintunda mpaka isato bale bare chintunda ibire na role ntunda yemo na mono asorgongo rwaiturwa gusi na kerige guchigotara mbia bona asobo korali bwa barayi babayito nigo to koli chikoligere lya asoroboto lirwa sokire asobwango mono urukoligere lina konye na barayi bari bacho bacholiro omo senator abajumbe kuruchinse mu kibunge ao abawakilishi babangina kurubacho retwikira bono iga abange bagoteba nabarayi abange kero bacho lirumba ligukibakwana ase ebunge liene nekero bayikirororo nigo bamugikororo mwatigira
omorogeri we bunge nene Moses Masika wetangula nero konya goteba na order nabo igo nonye ne miswada una abaraye bange kerokeria bagochorwe gatie chire cyabo kuigwa na nchekero ndaikase bunge ria nene ninde no muswada gete nichiko yo sponsor nabo igo nichiko ye kiorore lindo chikokonya abantu togochaka na sensemo eriokorwa no nganchire nchaka kurwa se ensemo yanka kare asante abwase umubungo go bona korukwa na nere Zairi Janda mubunge wensemo ya Nyaribari chache gwikira boniga nige kworokia na kurwa soete ase oburai gwikira rero iga omwaka gwika December nturu gwika so mutinyo kabere gwika omweri w'istari kya 31 December mwaka 2025 okwanire mare 30 lyoka ase bunge enene igemeretina asigatie chinkwana chia igemereti ngakeli omuswada igenkwana ili atebete na yes or no igo yabekirwa togere Nyaribari Masaba oyo ni gakor kwa Daniel Manduku okwanire mara 25 na rimo gwikira omweri o December 2025 kolende oletru muswada Zairi Janda gwikira boni yataraleta muswada onde bwensi ase bunge oyo kurukwa nere Manduku oletru muswada oyore muswada Kenya Roads an amendment bill togende South Mugrango oyakurukwa Silvena Sosoro okwanire mara chimyenye 494 wikira boniga taraleta muswada no chikota tebya bunate mate oyo negative bari very vocal bagukwana sana akorukona nere Richard Onyonka mo senator we county ya Kisii okwanire mara 405 na kabiri wikira boniga muswada tuyo abekira se bunge ya Senate togende kitutu cha Chenot akorukwa Javet Nyakundi okwanire mara 60 wikira boniga na egati miswada ili aletire omuswada omayeka na sexual offenses bill alafu oyo kurukwana nere Charles Onchoka Onchoka togere baka sesemu yebunge ya Bonchari okwanire mara 64 na wikiraboni ga muswada tuyo togende bo machoge brabu Obadia Barongo okwanire mara 19 kurwa choretwe gwika December 2025 muswada tuyo togende kitutu chache South Anthony Kibagendi okwanire mara 46 timu Matiangi wekera boninga muswada tuyo togenda oyo kurukwana nere omwana bo Murandi bo machoge cha Alpha Miruka okwanira mara 27 wekera boninga muswada tuyo asoko kolera bwango Irene Mayaka okwanira mara 368 wino musubati agwekera okolire nambe yo nigageta bange sana muswada norega bwo omanyekane ne environmental management and coordination bill togenda borabu Patrick Osero utareka bwo Nyaribari church okwanire mara 14 muswada tuyo togende bo basi Innocent Obiri aigabono no amangana akali okwanire mara 7 lyoka na wikira boniga muswada tuyo togende Jerusha Momanyi county ya Nyamira omoyo no muwakilishi babangino okwanire mara 55 muswada tuyo wikira boniga nare gukurukwa Esther Esio Kenyuri nere wikira boniga nere como chikorakana no lemeremo Esio Kenyuri wikira boniga se bunge ya Senate gotebekana letre okwanire mara 451 letre miswada ebere oyo monolio county civic education bill na bwiga sesemu yende street vendors bill wikira abwo nabuna bwa barayibari yakero koligereja anye bonsi bunatwa bakwanire gocha wana wikira kwa manyirena ningobereka okwana se bunge nene ningoleta muswada ningotaraleta nekero koligereja egati abarayibari bakwana sana tokora tabana bagotenera igure chigari bagotenera se chichi stage ekero koligereja ekero kwa swase bunge abakoligero bakoreri bwabo nigo barase birengo gete ibinga utarachakira gabo litangani tiga congratulate omwiseke ominto osumuswate ominto Esio Kenyuri kwale kurase Kisii county nganere bieke miswade bere nero letre miswade bere ase tubata basacha abange abo bata abandi batari gukwana ko nyomuntu kwani mara 7 mara 14 lakini yakwanete 400 and something 51 and 51 urabeka basacha bari tochorete gusi bonsi piamo bonsi pibata mwikere asaba chumbe bali oise kurusi no soro tigante abega litangani ase constituency ya Nyaribari chache nchena atini tobo punge 2022 na ikero atini tobo punge 2022 no tuarenge no mweshimi wa Shairi Chanda oyona rora okwanire mara 20 what mara 3 mara 30 na umwishimi wa Shairi Chanda umanyete njena kaitanda ke guse singincho tamaite okwanike gusiye songo na mayete kawe ka parliament ngochi okwanare igo no bosoku sana ebinte binge intunto bwate abari mibecha abagusi baitu na abari mibari
tokorigi omuswada onde bwensi obeke nonye omuswada bwa barimi kurwanira abarimi unabona ntware bonus nigo yacha aseligulire insamono lire insamono mubone umuntu obone gocha ne bill nando maite talinga no gore keke abantu balimba bwata abantu basomere ta okoroseri tali aro yani ayino gutwara ibirengere byangaki ndete kurwanira abarimi bagusi no ekero kwa tware nyora abantu mbaro basomere tabakurikira bagotenga kigenteke ayino ko present as parliament bondi maithingi mechando yabara itwachorete nirerie iskoga bawaka umuntu sana lakini yego ka parliament yasinga nchomanyiga eri gentege tangani kabisa ekyo libagali gose responsibility omopunge no korosia machiko eginere responsibility entangani karati amangano gosera abantu gochigaiga responsibility entangani no gore keke okorosia amachiko na kurigereri kobeke executive konyebeka ino hoda igo abaraibaito bagusiba tore 3 down sana tiga na amatuko bano rocha tigere bono tuterti emiti some months to end general election emiti nyise ya 16 inse ya 16 na parliament no matengo chikobunwere igo bono ase igusinto bwate omuchando monene omwesimi wa Onyonka is very focal to amarore nonya se vyombo vya habari agokwana bya kabisa. I don't know why ase ensemo ase bungeria senate okwanire mara 407 korende ase ensemo muswada onde taye iroro to amarore gatini nabantu sana gagutina nabana inchi ase inchira ingia lakini bono muchano no ngaki chibiru kisi gose no enkenya ite bintu mbirore binge bitarakorekana kwarorire ebibonere koretwa chibiru chietu ku parliament orete parliament goko bwati suna abantu bamino ete onyorenga watigire no nyeregasi kwarorire bono iga esi okenyure ese koruororo na batotanga na ete na irete biri gete egetigu kwarorire so umuchando bwa baraya bange nande mbaroro batari gukwana lakini bakora bono imichando y'abaraya bange imichando yabo tari gukwana nande tari gukora umaiti ni imichando menene sana gekora bara imbaroro aro batari bantu bagukwana lakini yekero kwenda se ground kwanya nga bakorera imirimo yebano abambari gukwana nagwa kwenda ground gentunge bakorera ibonera imichando tubwata ase ense moyendekera tokunya kuligereria ngakende kwara igure nyonya na umwaki kurogota bana uyu no murai uyu no mwana siasa ntoba utikirega abo asegati ebintu bibere na uyu no murai uyu iga no mwana siasa uyu no muntu gweri kondo uyu no muntu bwobiti eri gwatana na ase ebintu bibere aba tiganke beke biega omurai no mwana siasa nigenteke morakini bari ase divination yaba bagukwana aba minutinga uyu no murai ngo korari gento kiarorekana ngo charo nyene se ground ya roranga imechando abantu baba bagweteranirerie onye na mache oironye ne piri ya mache parliament yetiwa kwarorire omurai inchirende yani ase inchirende nkagirtinga wekera ko bagotanga no murai ne inchirende nga no muntu go perform no muntu akore gento ne politician andaka aba minuting aki no muntu go kwana tugento yakora lakini ndi toko batana na gati o mwana siasa onye kore politician ne yani you can be a politician and a leader at the same time. Asensemo yago ebire intertwined tokonyara ko differentiate lakini ende korengana na taka kwana n'abana inchi insali bakorengereka ko batanga no murai inchire nda minutinga no muntu go perform asensemo yende nkwari gitekero gekeiga nabwo gwakwanira so murai yogo oinka okurukona na ereza hiri janda uyo kwanira mara 30 ase ebungeria na nkwabore tekero ekeiga na bono kwanganyire kurwa sekero gekyo boni ari gukubori ekero keria kyobo governor ikeko mochikorkana na nekero kere igoro ake egento nkirege kya gusegetire turaracha kera abo tusaseseme yake biringire kya gusegetire na nkyo taguchira urarareke bisha magosa yiga gwike korana kimenganye nera tukuracha kira kogenda ali urararongeiya ali arase ensemo ya nyari bali chache uraika sensemo ye county mbi amono litanga ni bina utwikire ko guntu gutenganya nyari bali chache bado ne bwate michande menene etakeire konyu na tari nchi bika ndako nyari bali chache abantu nabange nyasabe gete barakonye nyari bali chache na inche ekerenga kiane kenene 2027 obo president wa Kenya nari gucha kuburi weso kiri muri konyora ne sokire kinya abantu abange bagacha bagantenga ki matianyo sokire timogo chaka gutenina oikero kyo president maraga nkuburi ari muina umumissionary kivinya mari nkuburi ro president ngakora keke ngatiga nande kana ari ngari county yetu ya Kisii
emechande wetera kisi etagete omonto ore nebirengereria bia omonto osomete omonto bwate abantu asoma yoye na akero narigereria nkaroranga nimbwate egento ndakora se county yetu ya Kisii county una rero iga ne bana be university ya Kisii ari banga aggressive bakontenga gakyo mu missionary ekisiwechi ekyategete gato gusinyugutara no ngwande school wende garira yari esiwechi ekyategete Kisii county ere enchafu ebintu bune bingachiwake sabo nkaroro omonto orareta amagendero ninche nimbwate birengereria bia na tadire na very exposed na wenga kibintu bigokora uchinkongo awao igo ogocha kwane Kisii county tindi wocha singi ncho gocha kurwani monto ndebwense tindi wocha singi ncho ntagete ekerogo ngocha singi ncho ntagete okora abantu baito amagendero na amagendera na chire kurigere linga iki buno monto buno mugabana nubwateri bagari nene sana omaitore bune president ye county president ye county nabogo chincho chincha mangana education muna isidio maitere ase amagoko ye county yeba goche chinyagitari cheito nchenchi chinyagitari ndeta mariogo bone gabantu bori ngwate yankurure namba ase studio aba bategerere baito banyare gotwakera oba bori nga enyagitari eri bakogenda nebwata mariogo oba bori nga enyagitari eri akoenda chi x-ray chinchiroro ebintu mbira buna chema ase enyagitari ne ya Kisii level 6 anonye chi machine nchiro abantu babone gopimeru nchikoreti kechi nchiyo igo abantu baito chinyagitari cha Kisii county nigo chira sa konsa ngachikuri nkarabona umuntu bune nchembate birengererie bia nise kobangana eguribaga nabongo chinchi Kisii yaito ebe e county abantu baratonere na ende torosia singi nchige sakuge gocha gocha kwara rege nchige kurukwa na Paulsa chigo kore kana se county ya Kisii na se Paulsa eri soka ya bwango yo kula rigerina wikeraboni ngani ngotanga ine eri yo korenga kwa bakora tayona no kura pimo bwogo trachaka goswa nigo konyorana uyo kurukuna na Ezekiel Machuguni gari goro mu governor akaba namba ibire abangi bakubolina inaki Ezekiel Machugu konyorana se serikali ekomuchikorkana na bwate abangi mbari kumusira mona kikunyarikana na rutanga ine Ezekiel uyo kurukuna ngine governor babondali baroro na bandi mwamenye kugwati gocha ekero tukurarira seme ya Paulsa ngakia nyagusera Raila Odinga ngakieria ari gutanga na policy ichiga sana lakini kyo ngakieria ye kura kero kilio bochori bwara libona matokeo na raya kwamenya konyorana we amachibu nigare amangao ndedote yantu ba Kisii county Simbarati gentonkeyo bagotokonya macho gentonkeyo bararete Kenya se county ya Kisii omuntu buye kobwate ebirengererie bya ninje chi policy chi negento abantu bari ba supported enge nganda gotebi isimaja n'umusani one aya no muraria ngo na ngo tumero siri boisirini ngo tebirika ngaki umu missionary kibiri nyamari number 1 number 2 obeka gosema chogo number 3 beka Simbarati igo amangana ali ne obokora na obokora singi njontwaro chino bagote yabaraki na mbachi tabakaburia abakenyo sina abakenyo sene elfwe kwabore tuwai mbakubore na bagote bana kero bakora enchene turo chinda so mucho Nairobi una bari bari ground na kibabori abakenyo elfwe yemo aya nara machibu abo no kwiranira kwabo nkuna kuoko ngusi imambire yaro naru gusi egento nkiyo kenge bunekyo nturara bantabo na ande yene egento batete okora keke no shape the mind of the people na voters babakire kwirinde lakini totete abantu ba Kisii county omo gake Ezekiel Machogu ntomwanjete gento nke yakorete kenyi ase Kisii county ase ngenjo obeire omo bunge nyari bari masaba obeire minister ya education there is no changes to our chingincho igo Simba kurusi gosabantu barusi Simba babeke Machogu enge nga okweruto kwerusi osene korwa maguta beseni ya moyo ayete murtase chibeseni ebeseni amaguta ya beseni chibeseni ibere oyimono omugaka Ezekiel Machogu there is nothing new about offer say county ya Kisii the same way buna Simbarati gentonkeyo kenyi tora arachi gotokorera asinge njobere myaka 3 imeye Kisii county gentonkeyo twarorege gokorekana ase county mwe guchusiga bwango iga nachi komukwana ngomutengo mugabana ebintu mbere watete abantu obwenere gokora utarakora okongya gotishia gontenga kinga mbwene wako iboko ngate ngo tanga embwene wako iboko ngirunya gitari ngamanya kweboriga nko irunya gitari ye Mario goteyo bona igotari gotari goitunta kero goitunkwe ndete gote abantu ba Kisii county nande gochia se to chuchiga iga ogochora nkororokom gakoro gochora no kwa abana inchi na abakichikura
ebinte ebi nebirengereri bino batete gochenji bakoroga ebirengereri bino erindege goikanga mwakere gose nesekeri machogu gose mwakere ngo gose mwakere simbarati lakini ubu maine mboliga omuntu orakonye kisi county no musawo mokebuna nje omuntu ngiterete michando nje chinda nchiandiete nagachire skuru ntari ko bekege koroto tware koraranchara ebine bintu omanyite nga asekisi county chigasinjibonere gukora kichi kibonere korosigu abasaye banyore gento banyare gwetegemea nche no muntu neterete michande skuru nkoenda na seri ukera rituko onye umu MP okiharu ndindi nyoro otebiri urure kibesa kiri kikuru wese CDF abantu babone bagana siringi ngapi 500 500 chini buru umu iburi ndabe gabana igoteri kunyarekana nabongo support public secondary school sabana mbaru no eshiringi igo abaraya baba umugaka machogumbi yamone gasima akorere itabanga kinga kiyeino yaerire umugavana honorable Simbarati tebanga kigasi yagosinyire ntigere miremeye mbe gavana 2027 asese mu yabagavana keroge kyo nayo korikia nkwaro cyabagavana bagatebana committee neralia egochia balingo lya barangeri na kibuno mu governor kwarangeri gwali eri kurukuna ya public accounts committee and investment bakurangeri na ki ninchwango buno mu governor ototebi na kiwa tumegete ebesa kiti ninchwango buno mu governor ototebi na ebesa gwa etu aso mwaka usino 2024 2025 se mwaka wigwe chibesa ni gwa etu 1 million chiago se 1 billion 10 bas okatebe factory ete nkwaga achwere wikiraboni yekero kwa nda soro boturulirwa umu auditor general asinge chomete amabuli ali bakubolia nigo bakwenda korengana no roboturulirwa umu auditor general nengo chebara bagotara bakase county ya ubalire na kiwa tumikire chibesa goche goche ngoge tubagotebana nigo bako harassed na egatia bali barase committee eri omu senator Homa Bay oyo Edwin Sifuna Samson Cheragei na banda abange nigo bakari ko bahara sina bono gwitakira rero bali go chiko bosi we kwendali abakongunga ibolekera keri ko boli gona kina ki watu megete chibesa igoro yo muradi gete abagavana abange bali bachorere abakurumi abanene mono chibilioni bali abande babisire chinsi chisiko abande babisire asa abana babo bakamenyete abande babisire ase bamuraba mwa bakamenyete chinsi chisiko warare abande babisire nonya sabangina babo baruwete igonda etogotebiga amangana yo bukurumi oborese chi county chito bori goromono chi senate gasi yabo no kurigereria emeremo ye ngaki chigabana chikorete nabono mbangete korete kadi ende gutaka gusarera chi senate chi amareta ngaki ngagento bako basaba ne chibesa baba ongerinde baba ruere reporting ya lakini umane mboli ngaki abagabana aba bafe uiso kuri abange babo uri lese county boneka abantu bintu mbio bikokorekana igo nchente ni na sensa mo yaba senator deto tengekero kubuli ngaki nkwa yetu 13 billion kusenkisi county ukareisi revenue was tax revenue ange 8 billion chiachiro sensa 17 ya 18 billion inkyo korerete inkyo koboera usegenda sabantu nganki wakorerete igo abagabana aba erasima bagenda singicho nelichiko bagenda se ekamitieri vaeresere ngaki bakorete kike ngaki batumite chibesicho igo chiseneta tigabakore nande bafinye kabisa no inchengo chakobo mugabana onye egento ngote nkiri ngaki asing ngo kore miremo keraganirwa ngikoro ngende ngeresere abange bachiroro bereseire barorekanira chibesambya batumigete bayirana igo bono nkibakobwa na kyoroche abande bangero kwe musa gocha serikali erinde mbaburi wa maburi muno eyo ase engaki yekerere keturagana nyone no mutimoko omoke mambya bono turarasiumiria yagenderete ase ensemo eria yechiruka ase ensemo eyega yobrayi okonyorana etokane na kero kerioro mugabana kwara keroreke yakorekana naba MCM bari bakubwatsira bachorire bachiete bagaikamba ketebe bagachoru n'umwana inchi buna batagusireti abono goikana bara bachake ko yaetera kwanya kwa maucha konyora nabono kumusana gwachakira obegati aba MCA kwanya aba MCA bandi bagatabana singe zitari gusiro mu governor usasinge nchenda kuri ase kia magete mu governor bwangire gocha ase ward yane bwangire go nkonya gwikerania mugendero gete gocha bono yacha kubana nukuruterana ase ensemo yabo egente kitwarorere tariare twakerore me yakisi county ayebono kwaendale abantu ebintu mbirororo okonyore ward gete ngonye nibe nonye muri kubwatana no mugabana
tari gokora ibintu gitimbira ari atari gokora kebi atari gosai akiro sabe sine yo mwana inchi na rukuru bona kingo te bangekero okong'yako ogotwara obosanye mwetana no umu MCA tobe ko muwekano mwetanire no umu MCA kurukuse Kevin inche tari inche ogosumbwa omo MCA nabate besa yankonyora umusaro ya at the end of the month aragire lakini rigere lyabana inchi bari baregari abantu bari kurwe ward yeri ya chorto umu MCA oyo igo egento kirororo nkiriga tiga omugavana n'umu MCA bakore gasi asobomo nande okunyarekana nkororo bantu mbakoigwana nonyese studio buniga nachega tingo taringankiro murari nkobwatana nere kero muntu nabwate ogochora kwa yenga bakore mirimo nere gose mugo diva as opinion ebintu kero muntu akore ebintu in live in different perspective igo sabakwane nuko ase ebintu bibone kwa ndonye ne ward gete tigabige ndororo tigakubura umuntu ngasinga incho kwa na MCA ngabona okora ngagokomura gewe ka wose 2027 was the next general election muntu utako elected asinga incho magendoro takoriri asayo abantu nabo punish unit abi y'abantu batabwati birengereri ebya unit abi y'abantu babwate obunche beyanjete Miabaro mwanchu murigere lya se nsemi ntangana senkwane itemambia yabona tiatura semeri yango chiduka na bukuru abo nyuma yayo ntunane na yanda mange asibona turachu cha kurigere lya asobo imemono igoro tokora tabana ne agenda ya genene Mutese County ya Kisii ndia bwana Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari yanke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss,
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulere tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igirio obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolemi bochete skuru nobotigi bokumererwa amache tebone ng'ombe buna eyengiya Gaya konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Kera kama tingatara Aiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngararo moijana Umotu wate ya mabwari Murigari bwen Soko TV Oyo no moroberio Gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au Turabe tukumira na kila litu kulie iki Guchakera chinsa 11 chamogoroba Wikenseyemo ya botuko Kugwakorire mirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sike orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanya mange nabwo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu na ino mwanchumo origererwa Ensoko TV asemambia yabona kera togoswa asensemo yende yakubiriki tukunya gusanga ase county ya Kisii bono chaka kurigereria na amarorago na raria ase county ya Kisii tuchakera asensemo entangani iguru yugo kwanira iguru yobo chenu kero yomwa igati kiro mu governor gochobisi ni okonyera na bwate umurubiri wa ningyore nyone nyagusia Raila Odinga igentongera ate tokare tukari kuna baba care baba care na gokogenda bono bure county ya Murang'a nkoigore sije na Kang'ata ke bintu bingabu nebyo eliogo kwaene kina no nyino bokorya sensemo yobo chenu chinyagitaria nyone ne chi dispensary ngotwara chira maryogo nabo igo no nyino bokorya obwigango chaburange no mwana inchi ase ensemo yago kero kuri yokunya kurigia ekerugo ekigasiganga eye yago sensemo yobo chenu nararia obangerete mugusi okole county ya Kisii mbia muno sana muraria naende tigante abiga Kisii county unachi county chinde ne bwate challenges cha mangana health na Kisii county ni mbata basanya bange sana bakora chinyagitari chinyingeme ya Kisii county bakongera shida bagwetera igente gitanga ninchenya saga wanja ngochorwa bo mugabano Kisii county igente ngo chigokora ngo chiko make sure litanga chinyagitari chirororo na korere kiechi na abekira maryogo na abekire ebintu biritakeire omuntu okonyora na gotinga naboko noega ali nyagitari level 6 oteunga nonye scan teyo tokunya gukora scan tokunyara gukora ebintu testing chirororo takore wato muisco mpaka make sure ngana chinyagitari chito cha Kisii county mpaka chitware
ebintu chimashini chitakirororo egento kenda amariogo kere nyagitari paka ne bare butumsari paka make sure ngaki amariogo nakoreteki narororo tigo bokoro babantu bagokora bagenda babuguri chipox baira gari bakuchibicha bacha kya bangoira amariogo akoreke abekirororo kagosoka omundu yagosoka kurororo mariogo takoreteki taiyo igo mpaka ngaki kishendo ngaki chinyagitari cheito chabeire chabekirwa amariogo negento kende abanyagitari tigango tebi aya no murari to akaroro murari to kumanya kiregente nseye inche nimbe gavana tin komanya kiregento abantu mbaroro bari ogochora bateninirete munesiyo gosinesiyo ya nyagitari abantu bari tiga koba koigu ngaki koigu obwoba ngango gote baro koregento gitake ekeraho kwareso n'umuntu asomete genteki ne professional tegerera makwenda tegerera mawaida rietandire bakora tumuka sege songo na ntubwata bari bako micromanage ebinto bono you might think yegocha asing inchiyo gwo umuntu kwanyora ata waisanda ke usina masomo ago kwanyora nga ori ari gurake uwetani bono gwatwara ubwoba insecurity inferiority complex okoranga bono umuntu bakama kinche usine gabana ebintu bune bina bikogera emechandinde yasororo ase county igama ryogo kisi county uchakera 27 binangwa apisho igama ryogo muchando toko bakisi county mangana oendote unga bosenga emare terigo koraga paka bitoko yo tucha sense mu yichisemi nigo ogoligie kero gekege ngaki sabarire twachakira isabari ya Singapore tinda amanyana no gendera takoyesira road to Singapore ne sabari ya Singapore kero kugeriria samangana yichisemi aigaro muchando karo monene sana ababiri go chiantu bwata CBC ntubwata mangana ECDE ntubwata mangana HTVETA ne sabari ya go Singapore abantu mbabwata chidigiri abantu mbabwata iskachi masters mbabwata doctorate na kadhalika lakini ati sabari ya Singapore ni yakwaerana ki wekato abasaye baito abana bagosoma waira niguase konyora mwegiri chigasi chiga chia maboko ne sabari ya Singapore mona sese mu yichisemi to konyara kogende sabari yike Singapore nonye oburu ogingo kwatabana ngo ikiara abantu bodi Singapore lakini yani nguba ikiara kana ni lakini wikawaite Singapore ngeto kwarira igoro ya mangana yichisemi se county ya Kisii ndetogote ibna bonega amangana kwerende toche ebintu mbiroro ama ebintu mbiroro birure ebinyesege toche ase county egente getangani ECD classes ECD amangana ECD county nere ko imbroi abarimu ba ECD inche buno mu missionary Kevin Nyamari kingo chorko bumugabano Kisii county engo chikwa kolika abarimu ba ECD bayisaine bagwakanubuya n'abarimu aba bamenye ubugimobi abarimu abakorega sinyinge pina abarimu ababibirasi byenze ninji gwakikisha nga nagachire ebirasi bya ECD classes ndete gotebiga nagende school nere seitari ekorukwive no siochi nona somete kronarenge na kronarenge umwana muke no somete primary tugatwara matanga yo mwana ondetikanya sare mie family yukurukuma manga ite nkwamorra mumurage tosirete US ekaro twagenda oro utwarire tabantu bari ngorora abaririte orore kirasi ya ECD na mabati agotire ebirasi ebibyonsi bwata mabati agotire kabisa eyo no muchando ninchi wakikishanga na rosiri ebirasi bya ECD tiga ngwaroche tari mu tiga ngwanengane ndarora chusi yo mugavada Paul Simbarati kwakoreta amabere ase abana ba ECD ngamanya kurigereri nkabori n'obotibi getega tingomanya gosenkorra bore okorete amabere abana asibare nefumbime umwarimu webwe kabwate mechando amabere bunari nari nkebori timaiti ng'abantu aba bakurigereri upora barigereri amabere aya ng'akiakare omaite nabo okanga negento kerera isyo nyora abana bari toko ba abana bari no echinda chinyeko baruma mambiende se toro chigochi onya abana bari mbakonyora abana igoto kumanyanga amabera ali onye tararigererigu nintakere ko in fact I'm going to for up ndore ngaki netiri n'abantu abakurigereri upora bwebintu amabere mbiye nturakana no intunkwa gutora amabere na moyo lakini okeroko ba ebirasi nkurigere rure nganka ngakibire ngaroro chitibi chikobe ku chiskuru chitakortike chitabwa testim igo I will make sure ngana rosiri ECD classes lakini asensemo ya mabere account ya Nairobi ntuntu atebigwa igana chichabati nto story chichabati iga sana ane chisemo county chine na barabombare bali bakwa nikina mono Nairobi chichabati nchiro irongoli na ero ne county nchiro na babakwa nikina kia bana konyora bale lanki no mochere ne bitu binga bindi
muchando kiorora singe mugavara we county ya Kisii rarore na kinte tinko nyana ne chabati nero ngoli ntitiga bana banywa mabere litanga nitigango tebe asekere omoni gago cho ndaireria atakete lakini amabere tari priority sukuri chibese ndugu chigutume kororo it is millions of money chibese nyinge mono chibese chiri cyo kare go chi transfer agache abeke chi structure nabekira bayiboli chi structure tuchi ICD classes nabari mubone gabari mubakorera nande mbago kwana babwate ngo kwana kwa verified kwa butirwonye goko chiko kobori osengangaki emesara yabari mu ICD kunyuru tari ICD yoka county employee abakora imirimo ba Kisii county abakorera singe nchongaki emesara yabo yonsi yakora keke ikunyuru igo amabere nama yasabana lakini abwenere gochekero twaroseri webirasi bikororekana birebia twarora bari bagwakanu kibesa kingiya dio libono toretera mabere nto mbiye nabo toko ebese yego gatabo kigwakana abari mu ICD bari barobisi asebona abarayi bakeye ose bagotabana besa teyo bestage isaine barakanu ngayayo gocheko gusire echiagotumia more than 3 almost 500 million chichibese chichuka nchise nirucho komenta bari nabari murike ichine chibese na chicho okore kwenda nande bono corruption nere kuri chibese chinyinge sana no amabera ayo kuiso kubwati aro siriri nenchira yo korosi bunga kichibese chi campaign cha 2027 ngai chiweta tatobeke ngana amabera uri ariyo nge korigererie gasi nyinge amabera atangarende mbare kubeka no amatoke babeke tigabana bayekero litoka singe nchugusina abantu bamatoke arafu umuyubu uriyo ogoriguri toke umwana ndoro serwese bu news school igo maberari inche tinyita betina abantu bange bari ground mbaita beti esa bari go Singapore chitive tinchira nabo igo kwene kina abasanga konyara bara maigerio inche bone gati ndachoruko bage ntukende gyonsi lakini buna nkogamba naiga abana mbaroro supported nkabaira skills training center abande irungu gari ne chinde ime ya Kisii county inche no muntu nyingene tenga gasi ya magoko nigere gasi ingia ninchi ko make sure chiri chirororo nchi kore kichi nchi chinguru kabisa nchi support nainde nyure chinde chibe ase chi world level chibe no isa toinye erinde abana baito basomera mangano gusune bikoro to basomera mangano ko arosie tuki ebine bintu bikoreta chibesa igo asa mangana skills training centers na GTVET pakanga kikishe asekera ward imea Kisii county na Arosiri turada se ensemo ya match ni gastakere nigwa akaba devolve usakare twase chi county na kire county ni bwatu buri mirwa ya se ensemo ya match aba MC ngo tema bari na babeke bitacho gocha ase ensemo ya match murobiri norulio ekrona ari gukina ntu abwate muchandama umuchandu bwa match tore ngororo amacha ari ngororo twara konyo match biya twanyu lakini rero iga ogende Kisii bone gabona tukwana magutara so Kisii county naboko nyakorere michando ase no before tronchoka Kisii school wali tenene magaga asinara lichiga akonyo abantu bayichire amachi bakubucha genda bu mu pastor naro yokuru kumurwabe ali stadium magari no bisio mugaba nere stadium mumali osukasi nini abantu abayichire orobonega bakurigiya amachi inche nyasaga gwancha ngochoruko bu mugabano initially I used to work with NGOs and government organization na ande by the grace of God ngadriye bisima ebindembiro ndrire tigusi ebindembiro na adresse chinkonga awa ime ya Kenya inko irobo gavana inko make sure na adriri ebisima in a strategic points abwebe bune school ebe market asigite amaterekani asabantu baranyora match ayanda be pipe gusize asikinyumba cyabo ngo chorko bo mugabana match tawo chikoba muchanda se county ya Kisii ngakinda akore bintebe narakore statistic igoro yo kuora kigali cyo kunya ebisima egari liego cost between 16 million to 20 million ayeturugura gari nyinge kora no kigali kianda obekekere gari ase constituency we have 9 constituency in Kisii county ayebono lika abantu abamurana abange basomere to kunya ebisima ayege ntugyo kokugora neki cyuma ebisima bigenda to kunya lyoka amacha abantu baito gochikoba emechando ya matuka etire igo 2027 2028 gochiabu komoranchore mbaka mbaroseri na make sure nga macha tukira ekero tuguska esingencho yechinsa sobwango mano tubwato barimi tubwata matoke tugatura avocado ebigwanda mbirega bigukwaneruna kigwanda ngechekero sigwe kigwanda ngechekero sigwa ebigwanda ebyo kuru county kyaga chagete mwaka we chili fibere na 13 gwikira rero iga bado ibigwande bige bigukwanerwa na matoka ito avocado chaito
chingeni chiaito nabono go chisemo cha Kilgoris simbari bari barangero mupaka ari gocha sesemo ya gusimu moinoga chingeni ebintu bingabune ebigarase ensemo yobore ekawa noroche na kia manganare echa noroche goche moinoga nebintu bige byonsi ipi gusi yaito okonyora na omwiboli no ni kwano wakane school fees nechibanda gosimeka asimeko ndaro iko boyo bwacha lende ole ligo lirense asimeke chibando aire skulu tali na tinebe sakwira iko kere chigu nibere iko bali runa ki school fees yeyo rarakani gakwire chingende iko rara bali ase ensemo yobore mi account ya kisa ugusine bwate mechando sana into ase Kenya rega nyasana atwanchirite amatoke kwa mari gusi Chief Kadon kwa machire gusi nane bakenchire chiare tu chekerero ash nande nisimike to maite nyasa onkonyi buna inchimuna no emesi nisimike gusi bona emiororo gose emiororo simike mono lakini nanyora ngano nyero maite nko irware sitikamba ni chiche sukari banda bachi gusia bada lakini abantu abalimi bemesi abalimi be kwerinda abalimi bamatoke gusi bagwetere michande mengi paka bano kwanyole chiproka chiasoire chikwenda cyatulero Chief Kado chindere cyare tu Nairobi cyare tu asigete cyacha korosus ne chipropand cyacha koros chi ebintu byegoro byacha gokoru bagenda tukuruka nga value addition eyo bane wakorerwa araria kisi to hare konyora kisi abaraya babaito babeke toros inchenkoira enkobeka e company ya matoke kisi nerari arose tuwa reporters gusi porters and something mutuali karwe 3 staff uchiali nete toronka nyora chifumbi paka noege itokora nkenya ko iguru timaitinga ninki ekaro the former governor Vitoro kore bya sikirani tu maite bikwande bikuko kwanira barabere bako bikwanira kurumagi bone shida abantu aba bone shida they don't have good will abantu bakinirita abande obugumobi obworo asenge jono mo bunaboro muskemati yange na atabana ki numayete umuntu bo mwana siasa ndigobweka ikento keyo mwana siasa ara chako tebikereke ni mono wetani nekigide kitokota bara kibikwande byarabere bikokwanira bono neke no goteba inje bunabone gango tebi abangi nambare sitari keumbu bubaho kore byasaba byamatoke cinza cinde nko ba support asingi ncu barabo bakwenda bagura bacha bakora kike baoniali ngo bakonye ina small way igoni mbwate omoyo no mangana abantu bagusimeka matoke inje nisimigeta matoke tari make amatoka mangi simigete emesi nango kwana nisimigete emesi igongo ngote ninganche inchege ntokelingo kora gechande gose ngetwara e market mpaka mbe egati abantu bari bagochi kukonufaika nigo chikambani echi nabonkoreta nkoreta singincho etabauti yane nabana siasa babanda abande mbaturigeti mbamobo etinya sae nabakora lakini inche tabauti yane nabarabu no muntu mwanje tinya sae background yane by the way na mangano bunyasae yewa ase ensemo area yokuligira mangana infrastructure bwagachina bintu binde twaliro muchano nyona se committee area ko unenki aba governor nkwarana abwasa mangana yechikonda n'echitenda no mangana akali sana epara abukonyara epara yabikiru chibesegete lakini erucha kuligera yokubwati byana epara nigo ya etwe chi million usini chi million 50 lakini ekero kuligera epara yo yenyene bagacha bakalema bagakora incheregetega bakabika morom bakakorera lakini 50 million yeye yaganiri gukora ebintu gete binge korosie pale yumba ketichuma tukabera tutoiga embura kego tumu goko yabwire pale ri asombire omoro muri kirege ntu gochimoino na inchira nyone ne chitande chiga chigo che channel abu no bona kwanyora mbori ara mangera ni go chiko genda iga chetara third party lakini nayo uri ogendrete kolema pale chiga na wiga samangana infrastructure ndete goteba gento kindi gyonse kero kwa wento gya abantu onye ko gutumia bobe kora kurume ne bando nsigarati yakobo mugavana andonsi pia sori ne bana segasi onye go gokora rubulimo ebinto biri okoreta amaragirerio ase e family yago okoreta amaragirerio no ase ekegorige gocha igo inchege ntegetangani entegetenga kikishenga nakorera abantu baitemeremo ntegete gochugwa kikishanga egento keri natebya abantu egenteki yakorekanira korengana nakyo rengereria ekegorige gocha ngaki gocha koba rigeria abantu buna babo omuntu ya amini bono iga amini oyo Tanzania iga aiteta abantu agatiga agakora ebintu ebibe abana baye bono iga andete yo barate ni gutinira ko ba umurai asingi nchu yere gasi omwiburi oya korete keke atigete igo bono iga ntete gotebiga ko nyasara nchenso
ingochi okorera obumaene no obumaene obo gokora korengeretie kegori kegocha orengeretie abana bago na bachukuru bago bagocha gocha norocho bobar bwa basaye buno emokera bona iga nongani abo baganetia maonchoreria ulitikera mugocha serinde na inde buno utari ko bakorera keri baganetia abawochira na nyumba wika ochonyora chinga kichinko musana ko bara asesemo ya basaye abasaye litangani nimbwate birengereria bia inche nabere ngokora amangana tournaments kisi se nkoreta abasaye bacha bachese mipira mostly holidays ene na abakonya ndake mbanda soboke ba ombaye so yasamangana amabe obunyaka nkwarira buna juice amangana agendrete bona nga umurasi naro chakarara n'abasubati babantakarara n'abana babante igenteke besana ngo kondemwa ase chinguru chegoro mono kondaire kobo mugabano kisi nimbeke amangana a talent academy ekiri ngenteke tangana talent academy echi karekera ugusiyete amanyikana taso mupira usiyito babo motego nko bayigure aba minyoki bayito babo nyantika mayoro barara chusiga abantu mbaroro gusiya amanyika inaso mupira ne umupira na maminyoko lakini rero iga abantu tubwata bale babiri batatu abakororekana asense igo ninchi ko make sure ngana embawire abasaye asamangana talents nande linagotenga onye skills chilingo ekerongo chibeka chigocha abasaye bali nabo bagocha belike emirimo naende policies ya se county ya Kisii ngyo kwangayishira abantu bepikipiki ngyo kwangayishira abasaye bakwegura ebinyonsi gari besa konyoanga chibesa konyo usensingi 200 ose 100 kwanga komurusie kwerende tax igo policies ya se county mbaka mbeke chigo favor abasaye bagutaka gukora ebyasara na yabonye noko chikawash mbabekere policies chingira ewa karo ketoro chiko kora nsa muke yole ndo chena ande wave nere ya chiregenya ikorokwa na sisi ndio sifuna ntubwate ensemeri yo kwa mere serikali kurana babo Rigathi Gachagua ntubwate Dr. Fred Matiang'i ntubwate Kalonzo Musyoka wikaboniga nsa muke yoko kwanira ngwa soiro mbia mana igentike tangani ekyama kyanege koroku nga national Liberal Party omorali party leader yana korokunga Augustus Muri sobo yerega iga bokamba lakini gusiya ito na kenyingi maserigere tibonega na smatianyi njengo tebonye mbali gochikwerekea se upande umatianyi tingore digi tingiyo engoru ororo engo protest igo inche igenteke tangani ndete tubwate si umwana umtomatianyi abagusiba minto tigatoro simatianyi oyo tegonya tango kamengo mbeba ko kama manyinga lera abantu kunyibara manyinga boni gentu tetokora nike matianyi tutete toni matianyi nere bye kubwate uisukurigiri statistic no aba Kenya across umuntu banjite matianyi inchesende omoyone asimatianyi igorende matianyi nere tutete gutina na barabo emeungana yongochere lakini before 2027 gego umaite bona abantu nyakwerosi bali bache baswasana lakini ewevu nere ya chirega igenya ya chagete bwangu igase kiama kya ODM abwa sugucho kwanera insiye dakika na onyene ye muiga no rucha yagendera tigoro yikiama kya ODM tubwate chinse mwebire nse monere koragwa na Edwin Sifuna tubwate ire korauna Oburu Oginga na ase weekend ye ya itete nkwaruche Edwin Sifuna aringa sesemo ya Kitengela nkwaruche mubaro bwa abantu baikeranite bone weekend ye niko kware nsemo ya Kakamega batarachiko yana sense mu ya Kakamega umurai wense Dr. William Samuel Ruto igoronega abwate gikaro n'ababunge bonsi we county ya Kakamega igwe kiraboni yataramanyikana na ine nainde ewebwe yende enye ya chirega singicho kuritike muguchi aserinde katwe ko mwako 2027 ntwerorera amanga abange batena ka umwako yugo chagwika ntwerorere amange iguru ya yagendera tasekema QDM ne wave eyiga enya ya chirega mbewe waka sana ya sense moya Edwin Sifuna na ande bona abunu abasaye bale litangani karo ninyote karo o mugaka right honorable Odinga Sirete norange studio gaiga na ande bintu mbere na watetinga otenga strochu chigaiga oho tawanyika nkoro ron kaitana nanga ote babo Sifuna babo winongo chwaswa abarasamu igento kirororo nike eserikali igente tangani tete kuwani government onyete uchikoriereri enchira ekwando especially abantu bale opposition ngo chikoreta ko muchando no nyitari 2027 no mbone gasi tule kore una igoro nko cha abantu mbaite tugari kitengero mu muranaro wa kurisasi agakwa ekinkeri gento kia ntuni go tubwate ense ya Kenya bwate democracy yo wa associate na muntu ndwenzi na kurwe birengereri byago no bwate freedom eyo intuga antuli boganda ntuli Tanzania serikali irigiriri sana n'abantu security operators yaronga kibuchi kwando asinyinjo nyora nk'abasaye bonega
ntwatwara maandamano aria chensi aya korking abasaye mbari mbabwate bitterness towards abantu barasoburai batari nditi anything small can trigger inseso asumucha igo gusaba goite serikali irigere Edwin Sifuna na Babu Wino ntomanyitenga atete goswa obugaba na atete kuborwa Nairobi county Edwin Sifuna we are not sure lakini onye atete gotenena atakeire gotenena obo senator bwa Nairobi na abantu abange na ararigire no emitandao na arigire some political analyst bawatanga wave babwate mbatakeire gotenena nonye obugaba na mbatakeire gotenena obo senator batakeire gotenena kiro gekana no president obo deputy president ebintu ebiro bya national politics Edwin Sifuna abagotabanga ngurunchiri kwena no power muntu teyo kwanguru raisiga no bugaba no roche nese ginde ga kabisa ndo igo mbarigo egento bagokora na bategeteri tangani kongusa yani batetu kuira chingu nguruteri kwena no raisi igo bone egento batete bangire kwehoro kingaki yarko Edwin Sifuna yarko Babu Wino na bubairete ODM ilionsi ngocha koleta baringe amabadiliko gete ase Kenya igo egente getangani aba nkoyoni barasaba na inchi nanda abana inchi abange babaitabire na ndo ise kurigirira bya familia especially Winnie Odinga no ari side yabo Edwin Sifuna igo guchi mutuko gabana tukunya kogenda na barabo andake na babare rosi bapageni ase national politics yo Biamano asuko sanga twasangire mambia bano mwanchu muri rekerekeria tugukorera agabwa sebona tukonya chinga kichinde ngakiende na ntwendera kwanira yandi amange kamera yago niye ere namba ibere asingana yayo yogukorera mambia bono na botambe nigo nkoche nanyibekana liuko lyago guchi asomwa kiekura ase mambia bono ndire likango lirubere Biamano abantu baito bakisi county nchemuna naikire ko bateye no mu missionary Kevin Nyamali umusawo mokera lakini ubata maroro amanene urweta senka enke ambo background lakini mbate bilengere byo konya abantu baito inche nincho muntu ndaleta maonchero ase county ya Kisii na abasabirego weka 2027 hakikumoranche mwanyo kura ya ino mmekishonga na rosiri emeremo na rosiri abasaye baitemeremo ase county ya Kisii na kubwa mono musabirani abantu nkurwana na barabu n'ekigori yato kinene abande bari tayari nonye gukonkora abande bari tayari gonkorera amabe lakini musabirani nyasango abo moyo geweka 2027 ngakire simbarati inse babo machagumba kirense mbo mugaba nankora amagendera se county ya Kisii Biamano mwancho muri Rwensoko TV asoko bwati ya yegonsi kurumu chakano gwika chinse chigaisa chirigiti sana nemo chabano kwikeri yanke chinse enye weke sana nemo na inde tukandera kumulikira ayande amanga asabono gendera kutwaro batengeri ubya tumirane chinse 10 asamba ya asenjira yobwenye heritariana Ishmael Mogere Eye Nensoko TV.